សួស្តីពុកម៉ែបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញពីរបៀបនៃការកំណត់ប្រើប្រាស់កម្មវិធីនៅក្នុង Microsoft Office PowerPoint ដែលមាន Office 2010 ពីចំណុចពាក់កណ្ដាលគឺថាពាក់កណ្ដាលហើយបើសិនជាបងប្អូននៅមានបំណងចង់ថាស្វែងយល់បន្ថែមលោកអ្នកអាចខមមិនឬក៏នៅក្នុងវីដេអូដែលខ្ញុំបានបង្ហោះតាក់ទងជាមួយនឹងនីតិវិធីក្នុងការសិក្សាឬក៏របៀបនៃការធ្វើវីដេអូរបៀបក្នុងការកំណត់ស្លាយឬក៏របៀបនៃការប្រើប្រាស់នៅក្នុងកម្មវិធី Microsoft Office ទាំងអស់មានន័យថានៅក្នុង Microsoft Office មានកម្មវិធីដូចជានេះ Microsoft Office នេះ Microsoft Office នៅក្នុង Microsoft Office មានកម្មវិធីជាច្រើនដើម្បីប្រើប្រាស់ជាទូទៅនេះនៅក្នុង Microsoft Office ដែលយើងប្រើប្រាស់ជាទូទៅនៅក្នុងការងារកាយឡ័យគឺប្រើ Word កម្មវិធី Microsoft Word 2010មានកម្មវិធី Outlook Express នេះ Microsoft Outlook 2010 Excel ហើយ Access ជាមួយនឹង PowerPoint សម្រាប់ខ្ញុំជាញឹកញយគឺខ្ញុំឧស្សាហ៍ប្រើប្រាស់កម្មវិធី Microsoft PowerPoint ពីព្រោះខ្ញុំត្រូវរៀបចំជាមេរៀនដើម្បីបង្រៀននិស្សិតនៅតាមសាកលវិទ្យាល័យផ្សេងផ្សេងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ Microsoft Office ជា PowerPoint Microsoft PowerPoint 2010ស្ដីពីការកំណត់ transaction ជាមួយនឹង animation អញ្ចឹងនៅក្នុង transaction ធ្វើថាយើងចង់ឲ្យ slide របស់យើងនីមួយៗនេះវាចេញជាទម្រង់បែបណាអាចចេញជា splitអាចចេញជា gallery អាចចេញជា group អាចចេញជា door ឬក៏ជា box ចេះនៅក្នុងនេះកំណត់ខ្ញុំកំណត់យក box អញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំកំណត់ទៅលើនេះ box ខ្ញុំអាចប្រើប្រាស់ឲ្យវាចេញរាងជា box អញ្ចឹងខ្ញុំមើលនេះជា box បែបនេះហើយបើឲ្យចេញជា door នេះវាមានទម្រង់បែបនេះ zoom បាទ panជា steering wheel ជា conveyor ជា rotate បាទនឹងមាន tool ជាច្រើនទៀតខ្ញុំយកជា box បាទជា box ហើយបន្តមកយើងកំណត់ទៅលើ animationក្នុង animation នេះគឺយើងចង់ឲ្យកំណត់រូបនីមួយៗនឹងវាចេញដោយតាមវិធីសាស្ត្រណាយើងឲ្យវារត់ជាលក្ខណៈបែបណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់ធ្វើគឺយើងត្រូវ select យកមើល select លើវាមួយមួយណាណាយកមើលលើ select មួយមួយបើសិនជាយើងចង់ឲ្យការ select លើកទី1ដែលវាចេញមុនចេញអសរឬក៏ចេញរូបភាពណាមុនយើង select មុនអញ្ចឹងមានន័យថាវានឹងមាន order load ពី1រហូតដល់រូបដែលយើងបានកំណត់បានឬក៏យើងឲ្យចេញក្នុងពេលតែមួយដូចនេះខ្ញុំកំណត់លេខ3មានន័យថាលំដាប់ទី3អញ្ចឹងបើសិនជានៅក្នុងនឹងមានលំដាប់ច្រើនហើយយើងចង់ឲ្យវាចេញមួយមួយនេះចុចចូលឧទាហរណ៍បង្ហាញមើលបាទបន្ទាប់មកយើងចុចមួយមកនេះលំដាប់ទី1គឺអសរលំដាប់ទី2គឺឈ្មោះទី3គឺរូបភាពបែបនេះទី4គឺរូបភាពទី5គឺរូបទី6បាទទី7ញ៉ាំទៅឆ្លស្លាយបន្តនេះវារត់ជា box ហើយចេញអក្សរលើកទី1បាទទី2ទី3បាទនេះជាវិធីដែលយើងត្រូវប្រើអញ្ចឹងបើសិនជាចង់ឲ្យរូបភាពណាដែលវាចេញមកមានទម្រង់បែបណានោះយើងជាអ្នកកំណត់នៅក្នុងនេះ1 2ជ្រុង1នៃគំនិតនេះជាមួយនឹងរូបភាពនេះហើយនឹងរូបភាពនេះនៅជាមួយគ្នា1 2 3បន្តមកចាញ់អក្សរលេខ2ហើយនឹងលេខ3ច
chân rụp hiệp bạc ní là dường cho chân lạch hái vì miền đây ní có chân nông mà khá lạch bí ní chân lạch buồn chân ta mớ tìm mũi tìm phí tìm bẫy tìm buồn bạc hãy ọc bình đồng hãy về dân chạy bật tốt bình đồng rốt cho slide bình tốt bà nè tiếp slide nè nè slide nè ở dân ở bàn cầm nọt tế nè có ở bàn cầm nọt đấy nàng nàng chẳng như chẳng cầm nọt với select hãy chạy nhạc nông đọc thì mũi thì đọc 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 thì sẽ là nàng dân nàng nàng và chẳng như chẳng ở rụp này thì mũi dân thời select mình kể chẳng mình kể đại miền miền tùm rộng bẹp ná chỉ là cái nào bẹp ní giờ flat float in it tập máu tiếp phí select máu tập em đi có bán cùng rủ zoom giờ zoom vĩnh và thì muốn cứ cho chăm thay nơi khả nạp để lúc này cầm nạp từ lửa animation nơi khả slide muối cứ chăm bài trời tại select thứ mất dạy bàn group từ lửa slide bấm chân tế slide đại dương mặt bài chung nói chú thọ thả lịch bay đi nhằm mặt bàn cầm nạp tế và lịch bay nhằm đạt bàn cầm nạp tế nơi vì để bị tránh vì đang tranh lịch bay nó buồn kì và xa mở vì tranh màu tay mà đó cứ một channel cứ tranh màu tay mà đó tại bởi dương chọn rồi vì tranh tam lục đạo chẳng bắt tới tại cầm nó lại bán off bởi ở bán off thế nên tranh rùa bảy này anh ấy à so rồi có rùa phim thằng lại na đại dương ở bán cầm nó vì nên tranh để lại môn kê bằng off này bán tam lục đạo chẳng làm bay cầm nó từ lừa này từ lừa so nên cầm mọi vì tranh tranh màu từ bốn cứ tiền so cứ dương chẳng bắt tới tại select cái bàn prà tặng à, rồi coi dương đọc, bớt xin chỉ dương at prà animation, bớt dương at prà animation dương đọc vĩnh, đọc vĩnh mà đầu đã nắn, nỉ còn nắn đấy, nỉ còn nắn đấy, nỡ nắn đấy, ok, nỉ còn nắn đấy, nắn tặng à. Vì để chạy máu vì mình tụng rộng chữ bọc tại đáy là lời transaction bằng tay sẽ mẹp animation vì rốt màu tặng ở tay mà đó chẳng dương ở bàn cầm nát tay và dương cầm nát dương cầm trời cầm nát dương trời cầm nát ai bàn này ai bàn ọc lâm xa nực nông nắng cứ rụt phía vào đáy à so cả đáy cái dương trời cầm nát chẳng à so cầm nát là dương trời cầm nát lúc ta dương đã nà môn kề chẳng xong trăm bạch bóng phốt cứ dương trời tay cầm nát ai group group hiệp group ở sở tiếp vì tranh đậm nà ca bàn lò chẳng được nâng nít kim chẳng đã xem đã float in yeah. Float in rất bị mùi từ mà dương ở ban cầm nát ở khăn lửa cầm nát đánh bàn tay về áp chuồng chấn cầm nát khăn lửa đầu tiên đọc lụm đạp của những trang ao và so rụp ní cứ môn ghê chấn là ní dân tại đọc làm bình sân đặt ngắn đọc vĩnh Thank you.
thế dạng bong mũi này rụp ní mũi pi bấy cứ chân đầm nào cái này rụp ní mũi đi mũi bà tỏ má chân chặt mà ok này xuống miếng ok bà hãy chân phơi chân chia bàn đom tỏ ra hô tỏ ra chóp slide để dừng miền ok bà ông cô cho em chụp rạp ca tam đan tu sanh này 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 ca design transaction cho mọi những animation robot slide powerpoint và lúc này đảm bảo ở miền ca tẹt tiền đảm bảo ở miền ca chấp rom con ca prapra con ca phơ bật bằng hàng chẳng lúc này ai prà transaction cho mọi những animation slide và lúc này bà số một con số chụp riêng bà